Nyob zoo na, tam sim no yog 5 moos hnyav yuav tsaus ntuj lawm na. Hnub no yog hnub tim 13 hnub 8 hli ntuj na, xyoo 2020. Kuv tuaj txog ntawm no na, tuaj txog ntawm tus dej txhaws na, Hmoob, peb Hmoob hu ua tus dej txhaws na, nyob rau lub nroog Noom Hej na, nyob rau xeev Xeev Khuam, nyob rau teb chaws Los Tsuas na. Ntawm no yog sab pem no yog mus rau sab, muaj lub liaj tiaj liaj nyob rau sab pem no na. Yog ntawm hnub no kuv tuaj txog qhov no kuv tuaj thaij tus dej tshav tshav no rau peb saib thiab yom. Nej npaj siab nrog kuv saib thiab zoo li cas na, ib yam nqis mus saib qhov no na. Qhov no, coj nej mus saib. Zoo nkauj kawg li na, tus dej tshav tshav no. Siab kawg li thiab. Ntsis puab saum no ntawm qhov no ntau plaws sab saum ces lub liaj nyob sab saum no na. Ntsis mus txog saum kuv mam coj nej mus saib saum na, puas lub liaj zoo li cas na. Nej npaj siab saib na, coj nej mus saib lub liaj. Zoo nkauj kawg li, tus dej tshav tshav no. Sab pem no, qhov no sab pem yog lawv ua lub liaj kiag na, nto plaws pem no ces ua lub liaj na. Qhov no ces ua dej tshav tshav, dej tshav tshav poob nthav qhov no ces ua lub liaj na. Ces no poob nrad tus no yog dej txhaws no na. Zoo nkauj no na, coj nej mus saib na, dej txhaws na no na. Zoo nkauj kawg li na. Saib na, mam saib qhov zoo mus na. Dej txhaws na zoo nkauj kawg li na. Zoo siab xwb, zoo nkauj li cas li. Tej cov no loj kawg no yom. Kuv tau kuv nyob puag sab hauv lawm. Ces kuv, lub liaj no zoo kawg kiag li na. Lub liaj no no zoo kiag li na. Qhov no lub liaj, qhov no na lub liaj no raws li tsis cov laus thov los mus ces lawv tias yog Vaj Pov lub liaj no yom. Yog Vaj Pov lub liaj. Thaum na thaum Vaj Pov lawv tsis tau ua rog yom, ces Vaj Pov lawv nyob rau Hav Tshauv na, ces lawv tuaj ua lub liaj no na. Lub liaj no yog ib lub liaj ib lub zeeg tiaj nyob puag saum ib nta zag dav kawg li na, dav kawg nkaus li. Qhov no puag ploj ntais puag sab tod na, puag sab pem lawm na, puag pem taw tsua pem los thiab yom. Ces tus dej txhawv kiag puag pem no na. Ntawm qhov no rov qab mus rau tom Hav Tshauv deb li, thaj tsam muaj li thaj tsam li 2 lav los yog 3 lav na. Ncaj ncaj lub roob no puag sab tod no, lub roob loj no puag sab tod no ces Hav Tshauv na. Ntxeev hlo lub roob no puag sab tod na. Ces ntawm qhov no tig mus rau sab tim no ces mus rau sab roob tshuaj lawm, rau sab roob tshuaj lawm na. Ces tig mus rau sab puag pem no na yog mus rau sab Noom Hej lawm na, sab Noom Hej nyob rau puag sab pem no yom, ntawm cov roob no puag sab pem. Ntawm qhov no rau pem Noom Hej muaj thaj tsam li rau xya lav ntawd na. Ntawd kuv hnub no kuv yuav coj nej mus ncig thiab yom. Los cov liaj cov no no mas tsis rau pua li na, tsis rau pua li yom, tsis rau pua tsis rau dab tsi li na. Cog av, dab tsi zoo li cas yom, li tias av xeeb txawm zoo li cas los na yom, ces cog li ntawd xwb, yeej tsis muaj dab tsi li, yeej tsis rau dab tsi rau li na. Cov nplej no zoo kawg nkaus li na. Tab tom yuav ploj hauv caug ploj hauv caug txij chaw ncaus ntawd na, zoo kawg li nkaus li na. Qhov no ib lub zeeg tiaj na, lub zeeg tiaj dav kawg nkaus li na. Raws li kuv noog noog cov laus thaum ub mas lawv hais tias thaum ub Vaj Pov lawv nkaum nyob rau puag sab tim, muaj ob lub qhov tsua nyob rau puag sab tim no na, tim cov hav zoov, tim cov taw hav zoov kiag tim no, tim ob tsob xyoob tim no na. Ces lawv nkaum nyob tim no ces muaj ob lub qhov tsua nyob rau tim no thiab na. Ces qhov no yog lawv lub liaj na. Thaum ub na, puag xab maim thaum na lawv tseem ua liaj nyob rau qhov no na. Qhov chaw no zoo nkauj kawg li na. Txij kiag li cov ntoo nej pom rau sab nrad no na, ces yog ua lub tsag zeb tsag tsua kiag lawm xwb na. Txij kiag rau li ntawm cov ntoo loj loj no, qab ntoo no sab nrad kiag tom tus dej kuv yees tom los ces yog ua tsag xwb na, yeej pob tsag pob tsua lawm ua puag hauv lawm xwb, dej ntws lov lug puag hauv xwb, ua tsis laib liaj, tsis muaj av li, pob tsua ntawd puag hauv xwb. Yog li ntawd qhov no ua lub zeeg tiaj zoo kawg nkaus li, tiaj thiab zoo kawg nkaus li na. Cov nplej no na, nrog kuv saib na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tam sim no muaj ib co kwv tij nyob rau lub zos Hov Tshauv lawv tuaj ua cov liaj no yom. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab, nplej zoo kawg nkaus li thiab. Lub zeeg tiaj no dav kawg li na, cov nplej no muaj ob peb tsw nyob ua ke thiab yom, muaj lub tiaj zeeg tiaj no muaj thaj tsam li plaub tsib hais taj ntawd na, zoo kawg nkaus li. Li nej pom qhov no na, lawv cov kwv tij nyob rau sab Hav Tshauv yom, lawv tuaj ua liaj ua pas ntses ua xa nas nyob rau ntawm no na. Zoo nkauj kawg nkaus li, kuv coj nej ncig saib zoo li no xwb yom. Yog li ntawd ib ntsis muaj tej qho zoo los yog tias nej lwm zaus muaj tej qho zoo li cas kuv mam coj nej ncig saib dua na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj ne yom, es pom phaj huab cua zoo nkauj kawg nkaus li na. Siab tag zog li na, li nej pom no na. Ncauj ke tuaj puag pem tuaj ces yog tuaj sab pem no tuaj na. Puag pem lub roob no sab pem no, lub kwj ha sab pem no tuaj na. Kev tuaj ntawm cov liaj no na. Lub zeeg tiaj no zoo kawg nkaus li. Kiag cov hav zoov nej pom no ces yog ua ntsa zeb ntsa tsua lawm xwb na, yeej tsis muaj av laub lug puag hauv li xwb na. Ces lub zeeg tiaj no xwb, lub zeeg tiaj no thaum lawv rhawv liaj lawv tsis yooj yim kiag na. Tam sim no kuv tab tom los txog ntawm nruab nrab kiag lawm na. Zeeg tiaj no tig rov qab mus rau puag sab tom no, yog qhov puag ta kuv los na, puag sab tom los, puag sab tom tsob ntoo siab puag sab tom los, puag ta tus dej tsis tsag nyob puag sab tom no na. Lawv ua liaj ua xa nas nyob rau qhov no na, zoo nkauj kawg li tam sim no. Phaj zoo tiag tiag na. Lub liaj no yog qhov chaw zoo kawg nkaus thiab, tiaj tus kawg nkaus li na. Muaj lwm zaus yog muaj tej qho zoo li cas kuv mam yees rau nej saib dua na.